Morning teenage yake. Kodi munamvapo nkhani ya bambo wina osapheka dzina lake Michael Malloy. Ngati simunaimve tagwirani chakumwa tenticheze. Ku USA mdzaka za 1920 ma 1920s kumathamangira ma 1930s kunali umphawi woopsa amautcha the Great Depression. Unali dziko lonse ngati masiku ano mene amapangira akamanena kuti yayi kuli recession, kunena kuti dziko lili ndi umphawi, ndalama zavuta. Ndalama zinavuta kwambiri. Michael Malloy anali munthu oti anabadwa mu 1873 ku Ireland. Ndi anachoka ku Ireland ko ngati anthu ambiri akalero amachoka ku Ireland kupita ku USA kukafuna moyo wina. Fuka ku Ireland ngati maiko ena anali ndi umphawi, ku Ireland inali even worse. Unena kuti anthu ambiri mwina hafu ya anthu a ku Ireland anachoka mu dziko mwawo kukasaka greener pastures maiko ena. Ndi Michael Malloy anali gulu limene lolo. Poyamba ati anali firefighter wa fire. Ntchito yabwinobwino. Komano chifukwa choti pena dziko zinthu zikati zichitike zinatembenuka, Michael anapezeka kuti by nthawi yomwe amakwana ma 30s zaka zake zinthu zinayi zitasokonekera, asali pa ntchito, anali homeless, oti analibe kwawo, basi amangozungulira panja mashopu chani. Onera kuti basi homeless ndi amamwamowa kwambiri, analojera utchuka ndi kumwamowa. Anali akadali ndi anzake angapo omwe amampanga cheki kumaona kuti ali bwinobwino kapena ayi. Ndi anapezeka kuti nthawi imeneyo kunalinso kutatchuka khalidwe la insurance fraud. Zija zomwe apanga kukalembetsa ngati kuti munthu ndi m'bale wako ku insurance company, cholinga amuphe, akamupha akalandire ndalama za insurance. Kachikhalidwe kameneko kanali katatchuka kwambiri chifukwa cha umphawi unazungulira kumeneko. Ndi panali kagulu kena kake kazibambo analipo 5 zimatchuka kunena kuti khangati anaphapo munthu wina ndi kutenga ndalama za insurance. Zinakhangati zayenda fwa panalibe umboni kuti anamupha ndi munthuyo. Ndi ndalama inatha. Nangasi yogawananso anthu 5 anapanga decide kuti apeze munthu wina amuphe. Adani apezeso ndalama. Apange zomwezo za insurance fraud izo azibambo ake maina awo anali Tony Marino. Tonyyo anali ndi ngati bala masiku amenewo ankayitchula kuti speak easy bala. Ndi anali ndi bala. Ndi panali wina Joseph Murphy, Francis Pasqua, Hershey Green ndi Daniel Kreisberg. Anthu 5 iwo anapangana kuti tipeze munthu wina tiphe. Ndi munthu amene anamuona kuti uyu ndi akuzokhala bwino anali Mike Malloy. Nangasi anali munthu onena kuti amaoneka ngati kuti alibe kolowera, alibe kukhala homeless, amangomwamowa chiledzerere, mangomuona panja pa mashopu. Ali kuti afe ameneyo palibe amene angatani angamkumbukire. Ndi anthuwa anapitadi anakatenga life insurance pamoyo wa Mike Malloy. Anakatenga life insurance ya ndalama za $3,500. Inali ndalama yambiri pa nthawi imeneyo mudzaka za panopo ndi pafupifupi $90,000. Koma zinayi zoti agawane anthu 5 anapeza dokotala oti nayenso anali magulu khawokhawo kunena kuti tifuna tiphe munthu, kupanga make sure kunena kuti tikangomupha muzalembe report yosonyeza kuti munthu uyu wafa ndi zinthu zina, kuti zaoneke ngati wafera zake zisasonyeze kuti pali mulandu kuti kapena waphedwa. Ndi anagwirizana ndi anapanga plan kuti njira yophweka kwambiri kumupha Mike Malloy chifukwa amakonda umwamowa kwambiri afe ndi mowa umene. Ndi Tony Marino uja wa phabu uja amene anali ndi balayo anamuitana Mike kumuwuza amwene Mike mumakonda kumwamowa chifukwa choti masiku ano mulibe ndalama, musavutike, mukhoza kumangomwa waulere mujani mu bala yangayi. Mike anthu abwino yawa mpaka nanditanira mowa chakumwa chaulere anavomera. Anthu aja plan inali yoti amene amamwera Mike kumpasa umwa waulere amwa mpaka nafa. Basi Mike ndi kupita kumene uchande kunali kumwa usana ndi usiku. Jini wa straight ata amamwa kwambiri jini kumachira kumwa ampungulira mpasaso amatero basa aledzereratu blackout atuluka panja basa agwa pasi phi. Anthu aja kukamacha akhala wafa amene ndi mmene wamwera. Akudabwa kukamacha uyo akutulukira ali ndofuna chakumwa china paja mwati ndikumwa chaulere ampasaso chimodzimodzi munthu sakufa. Ndanaona kuti yayi mwina mowa okha sukuthandiza yayi. Anachita decide kuti ayambe kuphatikiza mowamo poison. Anamba kuthiramo antifreeze. Mumowa muja akhuthuliramo antifreeze
nkumpasa mowa uja atasakaniza antifreeze fa antifreeze amapha. Akatero Mike Malloy agugudisa mowa uja agugudisa moti muli poison akutuluka panja usiku akugwa pansi blackout. Anthu aja ite ndikansusumire ni mwina wafa asa akupita pamene popo kupita akampeza akukonona nditu mkonono pamene munthu uja akadali moyo. Kenako anapanga decide okay mwina zomwe tikupanga sizikukwanirayi. Iwo chifukwa chone kuti antifreeze amampasayo analonena kuti chimene chimapanga block antifreeze kuti asaphe munthu ndi mowa. Ndiwo amathira antifreeze mowa kumpasa ndezi mablokana. Kenako anayamba kuika mo turpentine zokuphaso. Akatero kugudisisa amwa mowa Mike Malloy aledzera basi akagwa uko blackout. Akakamuchita cheki akukonona mkonono pamenepo akadali moyo. Kenako anthu aja tipange bwanji. Kenako anayamba kuphatikizamo horse liniment aliyayi za horses zogonekera ma horses zimupha kuphatikiza mowa. Akatero Mike amwa akagadiza mowa pamene panjapa akagadiza chakumwa out. Akamuchita cheki akukonona mkonono pamenepo munthu uja akadali moyo. Kenako anakantengera rat poison eti mankhwala ophera makoswe kusakanizaso mowa muja kumumwesa Mike Malloy. Mike tunde amamwa chakumwa usana ndi usiku. Mike akatero kukamacha nawso akudzuka kuzapempha mowa wina. Anthu aja anayamba kukhala frustrated kuti munthu uyu ndeti tani naye mozera ambira kufuna kumupha kumpasa chilichonse ndi poison yemwe sakutani sakufa. Ndi anthu anayamba kupsha mtima nde zinthu zonewa kuti poyambirira plan yawo inali ya careful kwambiri kunena kuti tipange zoti anthu asadziwe chifukwa choti amakhala frustrated kuti Mike akungodzukabe chungotulukirabe kuzafuna mowa wina kuzafuna chakumwa china. Anayamba kukhala careless chifukwa choti analino desperate kuti uyuyu angomudani angomupha sanga. Nde anapezano akuti wood alcohol yo nthawi imeneyo chinayi zinthu kuti anthu amafanazo kwambiri kuna atchuka kuti anthu amafanazo kaya munali chani akasakaniza ndi mowa. Ndi anamuthirira wood alcohol kusakaniza ndi mashots ya mowa kumpasa Mike tunde anamwa ndi kugagadiza down Mike. Anthu basi apapata muta akatere akutuluka dovu kwakutani akukonona mkonono. Anthu chikadali moyo chimunthu chicha eti akudzuka pamenepo akuzapemphaso moyo wawina. Anatengano basi kukatenga ma oysters za m'madzi zija ngati zinsomba chonyo za ziwisi kuzisakaniza ndi mowa kuzisakaniza ndi wood alcohol zokupha zija ndikumudyetsa ndi amadya chilichonse. Utafuna kudya pamene pacha kumeza kumpatsa whisky akuti kusakaniza masadinzi ndi poison nkuikapo zidutswa za carpet akuti tamudyeseni amene ali chiledzerere zimupha. Zonse amadya akamampasa zakudya kudya kutafuna kukhuta kugeya sopompo koma munthu sazatani sazafa. Ndi anthu aja anakuya kwa basi kuti uyuyu nkwamba nokeza kuti kodi tingapange bwanji. Inali itafika no nthawi ija yoti yozizira kwambiri kodi kumazizira panja pali chisnow ali amene yuti ngomupha pachani pa snow. Nde anamuledzeretsa kwambiri nkumutenga kukamuyika pa snow nkumuthira zimadzi chifukwa chino kuti inali freezing temperature yonena kuti amayembekezera kuti auma afa ndithu. Basi anamusiya pamenepo kudziwa kuti palibenso pamene anamusiyapo papipa pamene angampezepo. Basi kumusiya iwo aja kumatani kumapita kubwerera. Nangasiponso nkhanirana pawo munali mu pub ya Moreno uja akudabwa kukucha uyu akutulukira ukoyo Mike Malloy ali panja koma ndepa kuzizira munthu uja sanafe. Ndi anthu ajano anatopa naye kuti uyuyu titani naye. Ndi anapangano plan ina kuti okay uyuyu mwina anozomupha mwakachetechete zakanika teni tingopanga zoti afe. Ndi mmodzi mwa gang yawoyo anali ndi taxi anamuledzeretsa kumunyamula kumuyika mu taxi muja ndikuyendesa kupita nayo kumbali kwa padera. Anamutulutsa mu taxi muja kumuyika pa nsewu ndikumugunda at 45 km/h. Kumugunda Mike down ali basi tathana naye anthu aja kumatani kumapita kuti zoneke ngati kuti wachita ngozi wagundidwa ndi galimoto. Basi anthu kumakhala kumati yayi kutuluka uthenga posachedwa pakunena kuti Mike Malloy waphedwa. Mike Malloy anthu anapezadi pansewu paja atagundidwa atachoka mafupa anatenga kupita nawo kuchipatala. Anali akadali moyo. After 3 weeks Mike Malloy anachira ndikudzukapo. Anthu anangodabwa Mike Malloy akutulukira kuchani kuphabu kucha nalitu mchipatala tu ine nzanu tu auti ndagundidwa ndi galimoto.
anthu aja ndi anatopa nazo kuti kodi chimunthu chitsisi chikufa bwanji, mpakana kunayamba kutchuka mtauni mukunena kuti amamutchula kuti Iron Mike, koza anthu amayamba kudabwa nazo kuti kodi chochitika kwa Mike ndi chani, ngati kuti wina wake afuna mpanga chipongwe. Iron Mike ena kuyamba mutchula kuti Unkillable Mike, Undying Mike. Ena kwa anthu aja anangoti uyu iteni tingopanga zoti timmalize. Anapita kukamutenga Mike uchatamuletseretsa kupita naye ku room kwawo, kunali chipaipi china chake cholinganiza ndi gas, ndi anamuyika mutu wake kuntsekula pakamwa ndi kuyika chipaipi chicha kuti chigasi chicha chimulowe mkamwamo. Ndi anapeza kuti anapuma gasi ucha, anapuma within 1 hour paka Mike anatani anamwalira, anali carbon monoxide, ndi mmene anamuphera Mike. Ndi paja anagwirizana kale ndi dokotala kulemba sanga kusainira form death certificate kulemba kuti Mike wamwalira ndi chibayo pneumonia, kukamuyika kumanda za changu kena kwa polisi nkuzamva kuti Unkillable Mike ito akuti wafa. Apolisi Unkillable Mike wafa ndi chani, anthu akuti kaya pneumonia. Ndi amatina zonse zanchitikira Mike pakati apapo akakhale moyo ndi akafe pneumonia wake uti, mpakana apolisi anaitenga nkhani icha kuti no afufuza mpakana akamufukula anapanga exhume ndi kukamuyeza nkupeza kuti no anafa ndi carbon monoxide. Adaifufuza nkhani anagwira onse aja ndi dokotala yemwe achina Moreno anazengedwa mulandu, dokotalayo anamangidwa chifukwa chosainira death certificate ya fake. Onse aja ndipo anali atakatenga ndalama, anakalandira ndalama pa imfa ya Mike Malloy, analandira life insurance. Ndi anawafunsa kuti niwe mmalandira ndalama ngati ndani, sinu abale yake ndipo munazitenga liti zima life insurances. Onse anawamanga, anazenga milandu, anapezeka olakwa, ndipo anapangidwa sentence to death. Ma sentence to death ake achangu aja anawayika pa electric chair, anawapha onse ndi shock. Koma imene ndi nkhani ya Mike Malloy, the Unkillable akuti Iron Mike. Zikomo kwambiri.